Primeiru-Ministru sosializa polítika desentralizasaun administrativa no podér lokál ba komunidade iha sub-rejiaun Oisiluk. Iha kuarta semana ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, Prezidente Autoridade RAEOA, no Koordenadór Ezekutivu ZEEDOA, kontinua hala'o diálogu ho komunidade sira iha sub-rejiaun Oisiluk. Durante diálogu, Xefe Governu esplika ba komunidade sira kona-ba polítika governu desentralizasaun administrativa no podér lokál. Ita hili, munisípiu ida hili, nia oan sira ne'ebé bele bá defende povu nia interese iha Asembleia Munisipál ne'e. Ita hili ne'e hakbesik governu ba povu. Ita hotu konkorda iha munisípiu nia laran lae, iha ne'ebá uluk. Hatene katak iha ne'ebá ne'e tinan seluk sira-ne'e, ita hotu-hotu la'o ne'e, mas beibeik. Iha diálogu ne'e mós komunidade sub-rejiaun Oisiluk kontinua aprezenta preokupasaun sira ne'ebé mak durante sira iha ba Xefe Governu ligadu ho problema edukasaun, infraestrutura bázika no seluk tan. Maibé hatán ba preokupasaun ne'e, Xefe Governu hatete ho kestaun hirak ne'e governu sei rezolve fazeadamente. Hafoin ne'e, líder órgaun ezekutivu kontinua vizita komunidade sira iha suku Cunha, sub-rejiaun Pante Makasar, no suku Lelaufe, sub-rejiaun Nitibe. Tuir ajenda, Xefe Governu sei kontinua hala'o diálogu ho komunidade sira iha sub-rejiaun Nitibe no Pante Makasar. Ekipa kobertura, GMN.